Estoy cansado, jefe. Esta lavadora de la marca Easy me duró como 6 años. Su motor aún funciona sin problemas. Un motivo por el cual la voy a reemplazar es porque ya no retiene el agua. Está un poquito deteriorada, jejeje. La considero una marca resistente, ya que esta la tuvimos por mucho tiempo a cielo abierto. Ahora compré esta de la marca Advio en 3,716 pesos mexicanos. Voy a empezar a utilizarla y veremos cuánto tiempo dura. Algunos preguntan, ¿para qué sirve esto? Esto sirve para ponerlo, como protección, para que tu ropa no se salga. La pones después de acomodar tu ropa, de esta manera tu ropa no se sale al momento de centrifugar. Para meter y sacarlo puedes doblarlo de esta manera. No te pierdas la siguiente parte de este producto.